Ӟечбуресь, мон Светлана Едыгарова, али ужасько Хельсинки университетын, вырисько удмурт кылэн морфосинтаксисэныз но социолингвистикаен. Али вераськеме потэ тодос сярысь, кызьы умой тодосчи луоно. Тодос со нырысь ик тодон, соин ик солэн кужымез туж бадӟым. Мон малпасько, тодос туж кулэ милям обществомы понна, тужгес ик удмуртъёс понна, малы ке шуоно со юрттэ эскерыны но утьыны асьмелэсь кылмес, калыкмес. Филологъёс гинэ ӧвӧл, удмуртъёслы кулэ пӧртэм удысысь тодосчиос, шуом, право, философия, культура, педагогика, психология но мукет. Эшшо вераме потэ на, тодос уж со капчи уж ӧвӧл шуыса, со туж секыт, бадӟым уж, но ӵемысь тодосчиослэн данзы, шуод-а, мар-а, со юлынгес кыле, шуом, политикъёсын яке шоуын ужасьёсын ӵошатыса. Собере вераме потэ на, тодосчи луэмды потэ ке, тодэлэ, тӥледлы одно ик асьтэ кожады ужано луоз, яке, ӟуч сямен вераса, туж самостоятельной луоно луоз, вань уждэс асьтэлы радъяно луоз, озьы но луыны быгатэ, одӥг юрттӥсьты но бордады уз луы. Собере тодосэн выремды потэ ке, кутсконо университетын дышетскыкуды ик, шуысал мон, но умой тодосчи луэмды потэ ке, одно ик тодыны кулэ кунгож сьӧрысь яке дуннеысь валтӥсь теориосты, соин ик одно ик кулэ тодыны англи кылэз, сотэк нокыӵе выль теориосын но тодматскемды уз луы. Собере университетысен ик кутскиськоды ке тодосэн вырыны, мон малпасько, одно ик потаны кулэ кунгож сьӧры студент луэмды дыръя ик, шуом, Удмурт кун университетлэн вань пӧртэм программаосыз, кылсярысь, билатериальной программаез Хельсинки университетэн, озьы ик вань Erasmus программаос, со программаосъя дышетскисьёс но, дышетӥсьёс но Финляндиысь пӧртэм университетъёсы ветлыны быгато, со сяна, Венгрие вань луонлыкъёс ветлыны, Эстоние. Собере мон малпасько, университетын дышетскыку, ужаку яке институтын, Европаысь яке дуннеысь котькуд университетэ мынэм луэ. Собере вераме потэ на, зэмос тодосэ пырыны кутскиськоды ке, яке, шуом, аспирантурае пырыны малпаськоды ке, мон малпасько, умой луысал кунгож сьӧрысь университетъёсы, институтъёсы яке Россиысь валтӥсь сыӵе бадӟым уровенен институтъёсы, университетъёсы пырысалды ке. Малы ке шуоно, асьтэлэсь тодос уждэс, шуом, кыӵе ке но кандидатской уждэс умой, европейской уровенен лэсьтӥды ке, шуом, корочка понна гинэ ӧд, соку, мон малпасько, берлогес капчиен, бадӟым уждунэн уж шедьтэмды луоз Россиысь яке Европаысь. Таин быдтӥсько, малпасько, дэмланъёсы тӥледлы кызьы ке но юрттозы шуыса. Тау кылзӥськемды понна, ӟеч луэ.